Azul fell-awen, ad nuɣal alamma d annar n tsekla, nnebgi-nneɣ n wass-agi d amaru, d amaru i d-yessefraḥen qrib yal aseggas, ɛawed kiki s ungal neɣ s tira icebḥen i yettaru, ladɣa ungalen icudden s amezruy, neɣ imi neqqar ungal amazray neɣ le roman historique, mačči d yiwen neɣ sin i yura. Tikkelt-a, ancad-ines mačči wakken i ɣ-d-iḥekku akkaki ɣef wacu i yettaru neɣ ayen nniḍen, acku yeffeɣ-d yiwen n yisali, d ulɣu n teẓrigin, akkaki Acab, anda i d-yessufeɣ ungal-is aneggaru, win imi yefka azwel Taṣeddarit, iruḥ am akken ur teqbil ara di temzizzelt Muḥemmed Dib i d-yettilin yal aseggas di tmurt. Ancak ad nawi awal nekk d unebgi-inu, Ɛumar Ulamara, s-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-awen, s-wali wid d-islan. Tiẓrigin Acab, anda k-id-tufeɣ ungal-agi-inek akka, Taṣeddarit i mu qqaren s tefransist L'Abri, i d-yeffɣen, ad d-smektiɣ, di 2022, yura deg ulɣu d akken yettwakkes si temzizzelt n warraz aseklan Muḥemmed Dib deg useggas akin n 2024, send neɣ uqbel ad d-tili temzizzelt. A wi yufan, ad ɣ-d-teḥkuḍ ugar, a Ɛumar. Tella tiddukla i yellan di Tlemsan, isem-is La Grande Maison de Mohamed Dib, donc axxam ameqqran n Mohamed Dib. Di Tubeṛ, fkiɣ ayen ilaqen, fkan ayen ilaqen i wakken ad Taṣeddarit, ungal Taṣeddarit, ad ikcem di temsizzelt. Deg wass n 4 di Tubeṛ, i fkiɣ sin yedlisen, akked les fichiers, ayen ilaqen akk, ayen i d-ssutren, iruḥ, yewweḍ-iten. Tikkelt-agi-nni, azal n waggur-agi, mi walaɣ anwi idlisen i yettwaṭṭfen i wakken ad ilin di temsizzelt, walaɣ i tmaziɣt ulac ungal Taṣeddarit. Uriɣ-asen-d ma d email, uriɣ-asen deg wass n 29 di furar, donc 29 février. Uriɣ-asen, nniɣ-asen ulac, fkiɣ-awen ungal Taṣeddarit, ulac-it deg wid i d-iqqimen. Ay d-inim d acuɣer. Rniɣ fkiɣ-asen akk les fichiers, akken ma yella wid i sen-iruḥen, ad ten-id-afen. Ass-a d 29, tura 16 n wussan-ayagi-nni, ulac ṣṣut, ulac lexbar-nsen. D ayen i yi-ssawḍen tlata wussan-ayagi-nni, fkiɣ alɣu di Facebook, fkiɣ alɣu di Facebook, nniɣ-d ayen akka d-nniɣ akka s yimiw, ungal yettwakkes, wid tiddukla-agi ur d-nnin ara, ur ẓriɣ ara, ur d-nnin ara ayɣer yettwakkes. Tis snat, uriɣ-asen, ulac ṣṣut ar ɣur-sen, ur d-rrin ara, ur d-rrin ara, ad inin nekkes-it, neɣ ur yelha ara, ur yessaweḍ ara, neɣ yella wayen ixuṣṣen. Tagi d tamsalt, wagi d ugur, wagi d ugur, ma taruḍ i yiwen, ad k-d-yerr ih neɣ ala, ad k-d-yerr, ad k-d-yefk ṣṣut. D ayen i yi-ssawḍen, uriɣ-d alɣu-nni i yellan di Facebook, tlata wussan-agi. Sin daɣen, aɣmis Le Matin, issufeɣ-it-id, d ayen yuran di Facebook. Mačči d ungal amezwaru i uriɣ, d wis setta, d ungal wis setta. Ssarameɣ ad yi-d-inin ayɣer, akken ad ẓreɣ, yezmer lḥal azekka ad ṣeggmeɣ. Tamsalt nniḍen, takti tamezwarut i d-yusan ar uqerruy-iw, zemreɣ ad nemmeslay fell-as. D ayen yellan deg-s, ma d ayen yellan deg-s ur sen-ihwa ara, ur sen-iɛǧib ara, d ugur, d ugur ameqqran. Ma tiddukla ad kksen ungal, xaṭer ayen yellan deg-s ur yedda ara i wacu. Ilaq ad ilin ilugan, il y a des règles. Ad ilin, yella waya, yella waya. Ɣef waya i d-fkiɣ agzul, un résumé n wungal, uriɣ-t-id, yura s trumit, s trumit i t-id-ssutren, uriɣ, fkiɣ-t-id di Facebook, yeffeɣ-d di Le Matin. Qbel ad nekcem deg wawal, bɣiɣ ad d-iniɣ sin wawalen imezwura. Tamezwarut, ur yi-d-rrin ara di lmayl i sen-uriɣ, ur ttazzaleɣ ara tura wakken ad kecmeɣ di temsizzelt. Timsizzelt-nsen ur tt-qbileɣ ara. Ccḍen, ur keččmeɣ ara di temsizzelt, ur sen-ssutureɣ ara i wakken ad rnun ad skecmen ungal Taseddarit. Ulac, ur sen-ttuqameɣ ara lemzeyya, ur sen-ttuqameɣ ara ccan, ur keččmeɣ ara di temsizzelt-nsen. Tis snat, tamsalt nniḍen, ungalen i yellan ass-a, imyura yuran s tmaziɣt, llan azal n 14 neɣ 15, ad asen-iniɣ ur d-teffɣet ara di temsizzelt. Mačči xaṭer yella wugur akked Ɛumar Ulamara i wungal Taseddarit, ad ken-yaweḍ nnif ad teffɣem, ur teffɣet ara. Yezmer ad yili taqellaɛt d tixurdas i wakken ad neffeɣ di temsizzelt. 20 leqrun ayagi ur nelli ara deg unnar n tsekla di tmurt-nneɣ, ur d-teffɣet ara, qqimet di temsizzelt, win ay yifriren s lqedr-is ad yili yufrar yif wiyaḍ. Ssarameɣ, xaṭer ayen akka nniɣ-t-id, walaɣ yura yiwen, yenna-ak ihi, wigi yellan di temsizzelt, tin nnif ad ffɣen. Ad sen-iniɣ, i wid ay yeslan, ad sen-ssiwḍen, ur teffɣet ara, qqimet di temsizzelt, yif, yella wungal amaziɣ ara yawin arraz n Muḥend Dib. Axaṭer ass-a, wid yessedduyen tiddukla-ya, mi walaɣ ulac ṣṣut, ur d-yuɣal ara ṣṣut sɣur-sen, ungal d acaḥem, d ayen yuran deg-s ur s-nihwa ara. Ihi, ma kksen-t, acku ayen yellan deg-s ur s-nihwa ara, nezmer ad nemmeslay d acu yellan deg wungal Taseddarit. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Ulamara, atan ihi yefka-d akkaki yakk amek i d-yella tawaksa-yaki si temzizzelt n Muḥemmed Dib, n wungal-ines aneggaru-yaki mu isemma Taseddarit. Aseqsi-w i d-iteddun a Mass Ulamara, ɣriɣ akkaki agzul, akkaki seg wayen akkaki i yellan deg wungal-aki, ahat tasebba nniḍen, ad tili tasebba i wayen akk iḍerrun akka tura di tmurt, acku ungal-aki-inek iruḥ am akken d isura, yebda-t-id seg yiwen akken umeɣnas n izerfan n wemdan, Waɛli, terra tmara, yettwaḥreṣ, akkaki yerwel, iruḥ akken yerwel, yeffer iman-is, yeffer di yiwet n tseddarit akken i yellan akkaki d tamezrayant, d taqdimt, c'est une grotte akken, akka i t-id-tenniḍ, qui date de la préhistoire, daɣen iruḥ, makken d akken yella yiwen n kumisar i mu qqaren Muḥdidi, waqila akka, Muḥdidi, iruḥ ad t-id-tabeɛ, fkan-as une mission wakken ad t-id-yaf, ahat cekki icudd akka am akka kra, wayen akka iḍerrun akka tura d amiran, wissen ma yella waya a Mass Ulamara. Am yal aseggas, tasebtit Tiregwa tettheggi tiwizi n warrazen n tsekla. Arraz ungalen Racid Ɛlic. N tullisin Belɛid At Ɛli. N yilmeẓyen Ṭawes Ɛemruc. N tsekla n tmeddurt Furulu. N tsuqqilt Muḥya. Tiregwa d iseggasen n usebɣes. D attekki deg uneɣmu aseklan. D asmuddes akked tiddukliwin iqbayliyen. Tzemrem ad tɛiwnem s tallelt e-transfer ɣer tiregwa.info@gmail.com akked ɣer ucuddu n GoFundMe. Ungal ur d-nniɣ ara anta tamurt i yella, azmer ad yili di yal tamurt, di yal tamurt n ddunit. Mačči n Lezzayer kan, mačči d amezruy n Lezzayer. D amennuɣ n yimdanen, imdanen n talwit, n tlelli, mgal adabu ur nga ara azal i yizerfan n yimdanen. Asaru amezwaru d winna, d Waɛli, udmawan, udem amezwaru d Waɛli, i inesren, iruḥ ad iddari di taddart-is, ɣas yella di temdint, yuɣal ar taddart-is i wakken ad yeffer dinna. Syin mi yewweḍ ar taddart deg yiḍ, ur d-ḥekkuɣ ara i wakken wi ttnadiɣ ad ɣreɣ. Akka. Ara tisura. Neɣ sewzel kan. Snat temsal i d-izzin i Waɛli. Tamezwarut d Waɛli yettwalin ar zdat, yettwalin i tmurt-is, i d-yeṭṭfen tamuɣli deg uẓar n tmurt, yettwali taddart-is si lebɛid, di tferka-nni anda yella, di tseddarit-nni neɣ ifri anda i yella, yettwali taddart, yerra-yas-d tudert i taddart, si leqrun imezwura. Tamuɣli d inig, am akken d-tenniḍ, d inig si lqern ar wayeḍ, seg wudmawen ar wiyaḍ, deg yidles, amek i ibeddel seg useggas ar wayeḍ, si lqern ar wayeḍ. Tagi d amusnaw, Waɛli d amusnaw, yettwali timetti-ines, nezmer ad iniɣ d sociologue neɣ anthropologue, yettwali iman-is deg wudmawen n wudmawen-nni i yellan n jeddi-s, n jeddi-s, n jeddi-s. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yella wayen i iḍerrun di tama nniḍen, d imsulta, d ibulisen, d kumiṣar i yellan di temdint-nni, anda i iqerben taddart-nsen, iwumi d-ssawlen, nnan-as atan rewlen imeɣnasen, yiwen deg-sen d Waɛli, yettwassen d ameɣnas-nsen, ilaq ad t-id-tawiḍ, am akken qqaren, yedder neɣ yemmut. Ur t-id-nnin ara tamsalt-agi, meɛna win at kumiṣar, kumiṣar Muḥ Gidu, yefhem, nnan-as-d argaz-agi ilaq ad t-id-tawiḍ, netta yerra-tt tin nnif, ilaq ad t-yawi, am akken qqaren s trumit neɣ s teglizit, mort ou vif, yemmut neɣ yedder. I wakken ad yali di tseddarin n leḥkem, ad iwet, ad yeddu di lebɣi n ccifan, iɣelliten i yellan yid-s, i wakken ad sen-yawi Waɛli deg usenduq, mačči ɣef iḍarren-is. Asaru, zemreɣ ad d-iniɣ, asaru yeṭṭfen, yessergagayen tifkert n wul, d tagi, la traque, d amennuɣ gar amdan yettazzalen i tmurt-is, temlel, di tama nniḍen tebrek, d amsaltu i yessexdamen tazmert, lqanun n tmurt, i wakken tamezwarut ad yefru lecɣal-is, lweqt-is yesɛedday-it, i wakken ad yexdem lkumirs, ad yaker, ad yawi tinezduɣin, ad iɛeddi zdat medden, i wakken daɣen ad yawi, ad yekkes aẓar-agi n wigi d-yekkren, ad sen-sxerben urar-nsen. Zemreɣ ad d-iniɣ sin wudmawen-agi, temlel n Waɛli, tebrek n kumiṣar Muḥ Gidu. Ur qqimeɣ ara deg wungal-agi, wteɣ ad snerniɣ di tira, ssarameɣ wigi imeẓyanen-agi ilemden ad arun, ula d nekkni d almad i nlemmed, mačči imusnawen, ass-a di tira tamaziɣt, wteɣ deg wungal, lliɣ tiwwura nniḍen, tiwwura i yefkan ar umezruy, i yefkan ar umezruy n tilawt n tmurt-nneɣ, n yidles si aqdim, tuddar amek llant zik, llant teqsiḍin, llant teqsiḍin n wid yemmuten d ixeddamen i ifersen izuɣar n ufarik, yuɣal sina mmuten. Tella tedyant n tayri, yella yal tayat, yella umennuɣ gar tuddar, gar twaculin, yella lbaṭel, yella tmeḥqranit. Dagi tamuɣli, zemreɣ ad iniɣ, n win d-yekkan sufella, yessenqad tamurt-is, timetti, ur yeffir ara. Ulac tamurt i icebḥen kan, i yelhan, i yellan s yimdanen i yessnen leqder, i yessnen lqanun, di tmurt-nneɣ am tmura nniḍen, yella lbaṭel, yella ddreɛ, yella wid, yella timetti am tmetti nniḍen, ur rrif timura nniḍen, ur rrif. Tawwurt nniḍen i wteɣ ad tt-id-nniɣ, ssarameɣ ad yezdi, ad tezdi tsekla yuran akked yidles-nneɣ aqdim, leqrun d leqrun n timucuha, akked tmuɣli n umaḍal, la représentation du monde, mebla talast, mebla talast. Ɣef waya i wteɣ dagi ur d-ttakeɣ ara, ɣef yiwen, wid ad qqaren ad ad ɣlin fell-as, ur bnin amek lwali neɣ dinna bu sin iḍarren, ur d-fkiɣ ara isem, amek lwali i irekben di tmesrafegt, iruḥ ar igenni ad iẓer, d amdan nniḍen, lwali neɣ d wayeḍ, tuffɣa si tilawt, tuffɣa seg yidles n tmurt yeqqnen ar wakal, d alluy ar igenwan, nezmer ad, llan imyura, mačči d nekk i d amezwaru, unnar-agi n temlilit gar wungal akked tmacahut, ma nwali Afulay, Apulée, timucuha n zik i d-yesdukkel d ungal, Kateb Yasin di Nejma, ijbed-d daɣen kra si tmucuha n tmurt-nneɣ. Meɛna, yezmer ad d-iniɣ d annar i yella trika tameqqrant, i yella tmusni tameqqrant, acku tamurt-nneɣ, aḥric ameqqran n tmusni, mačči kan n teqsidin, n tmucuha amek llan, d tamuɣli n umaḍal, d tamuɣli di tmucuha-nni n zik, iɣersiwen neṭqen, amcic ineṭṭeq, afrux ineṭṭeq, yettmeslay, imuzen, ad yini ayen t-iqerḥen, ayen iwala, ayen iẓra. Deg wungal-a, wteɣ amdan i yellan, ad d-nini d lwali neɣ d udem n lwali, i yeffɣen si tmurt i yellan, yekcem ar war tamurt, ar war tamurt anda teddunt temsal akken nniḍen. Dinna yufa iɣersiwen nniḍen. Ayɣer ffɣen? Ur d-qqareɣ ara, yella inisi, tella tixsi, yella uzrem, yella igider, yella yifker, tezmer ad iniɣ tafelsafit ara yessendeqen imeɣri, win ara yeddmen ad iɣer ungal, ad iɣer ungal, ad iffeɣ, ad yifsis, ad yali nnig igenwan, nnig igenwan, ad ibeddel tamuɣli, ad iwali dinna ddunit, amaḍal, ilugan, les règles du jeu beddlent, amdan, amek ad iniɣ, d anda kksen les paradigmes. Awal-agi paradigme, yesma d leḥyuḍ, d igadiren, d tilisa i bennun yimdanen deg uqerru-nsen. Deg uqerru, yal amdan, si temẓi-s alamma d tewser-is, amzun llant tlisa i yellan gar wayen yellan d wayen ulac, gar wayen ilaqen d wayen ur ilaq ara, ayen yelhan d wayen n dir, ayen ijerreb yiwen di temẓi-ines, anda i yennuɣni, anda yal amdan ibennu am ad d-nneḍ akken azdaɣ ameqqran, abâtiment ameqqran, ad bnun tigejda ubiṭun, skin ad uqmen tilajurin, ad uqmen les cloisons, ad uqmen leḥyuḍ akka wakka, zemren wagi ad t-bnun akka, ad t-feṣṣlen akka, wayeḍ ad t-feṣṣlen akken nniḍen. Deg ungal-agi, wteɣ akken imeɣri ad iffeɣ, ad inser si beṭṭu-agi, si tlisa i yebnan, ad tent-ikkes, wakken ad iwali tamuɣli, ad ikkes fell-as, zemreɣ ad iniɣ, ad ikkes ɣef yiman-is ayen i yellan, teqra ara ad yesseḥlu iman-is, mačči d imeɣri, mačči d amuḍin, meɛna ad iwali iman-is s tmuɣli nniḍen, mi ara yekcem ar umaḍal nniḍen, ar wennar nniḍen, anda timsal mačči akken i weznent dagi, i weznent anda nniḍen. Ssarameɣ tarmit, c'est une expérience, tarmit n tira di taseddarit, rriɣ-t di tlemmast, akken yiwen ad t-yaf ad yeqqim deg-s, ad yerju. Zemreɣ ad iniɣ d taḍwiqt neɣ d asfaylu i yellin deg usaru-agi n Waɛli akked Muḥ Didu, temlel tebrek, amennuɣ n tebrek n wass akked yiḍ, temlel tebrek, izerfan akked war izerfan. Lliɣ Taḍwiqt-agi, wakken amyaru ad iffeɣ, syin ad yuɣal. Syin ad yuɣal, tlata iḥricen i yellan deg ungal-agi. Amezwaru, wis tlata di tlemmast, talemmast n tagejdit, rriɣ zun tagejdit, syin daɣen, aḥric wis tlata, d asaru-nni n imeɣnasen i teddun, i yettkemmilen, i wakken meɛna ma imeɣri ad t-iwali s tmuɣli nniḍen, s tiṭ nniḍen, i wakken ad, mačči akken yebda taɣuri ara t-ifak, ssarameɣ yiwen ad ibeddel tamuɣli, ma iteddu ara ad iffeɣ seg ungal. Tanemmirt, tanemmirt, Ulamara d Asikel, aṭas i wen-d-fkiɣ akka isallen, ɣas ulamma tineqqiḍin akk i d ilaq ad tent-tissinem acu yellan deg ungal-agi, ur t-id-yenna ara, d acu-agi ad ken-yeǧǧen ahat ad truḥem ad t-id-taɣem, i wakken ad teẓrem d acu i yellan akka sdeffir yakk isura-agi i yellan deg ungal-agi amaynut n Ɛumar Ulamara, win i tikkelt nniḍen mi yefka azwel Taseddarit, l'abri, d acu-agi ay yessiwḍen ad d-iniɣ ahat, akka yella ciṭaḥ ccek, mačči kečč kan i t-id-yennan, ahat llan win-iten i d-iqqaren dakken icudd akkaki ɣef wayen akka iḍerrun akka tura di tmurt, lḥers i d-yellan ɣef yimeɣnasen, akkaki n izerfan n wemdan, n isertiyen, imeḥbas n tektiwin, ar taggara, i yeǧǧan ahat ungal-agi-inek, a Ɛumar, ugin-t akkaki ad ittekki di temzizzelt-agi, maca llan kra i win i d-yennan dakken annect-agi, ahat nitni ur qqaren ara taqbaylit, wigad i yellan d imḍebbren akkaki, llan akkaki iqbayliyen ttekkan, neɣ di tesqamut-agi n yinezrafen, neɣ les juges, i t-iɣaran s teqbaylit, i sen-yesɣren lexbar dakken icudd ɣer tsertit akka am akka ciṭaḥ, i t-yeǧǧan akkaki yettwamgel, d acu i d-yellan d awanek, d awennit deg yiwen akkenni di Facebook i d-yuran annect-agi. Ad smektiɣ dakken yella yiwennit n yiwen umaru ameqqran nniḍen, Ɛmer Mezdad, yenna-k dakken mačči d tikkelt tamezwarut, acku ula d netta, 2005, 2006, s wusem Le Retour neɣ Tuɣalin, yenna-k belli iruḥ akkenni, ixdem tout un dossier, le prix Mohamed Dib, yenna-k belli ur yettwaqbel ara, t-id-yenna s imeslayen-is, la raison invoquée pour le refus de la participation était ubuesque, yani, pour ne pas dire plus. Keččini, Ulamara, est-ce que d ṣṣeḥ, s tidet, tzemreḍ ad tcikkeḍ belli annect-agi icudd akkaki ayen i k-iḍerrun akka di tmurt? 3 smanat-agi i d-rrin. Acku si tura ma ttwarzen, ttwaṭṭfen, tamsalt nniḍen. Ma teffeɣ-asen afus i tiddukla-agi, tamsalt nniḍen, ur sbibbi ara, mačči d leḥder neɣ ad iniɣ, qqareɣ ara d ayagi. Ɣef wakken walaɣ nekk, ayen yura deg ungal yusa-d d axṣim n wayen akka nẓer yal ass di tmurt-nneɣ neɣ di tmura nniḍen, anda ttwarekḍen izerfan. Taseqqamut n izerfan n umdan n Lezzayer tettwakkes, dissoute, la Ligue n 85 tettwakkes. Ass-a, ssarameɣ tadwilt-agi n tilivizyu, di Facebook yeffeɣ ulɣu, yeffeɣ-d di Le Matin, ur ẓriɣ ara ma yella deg uɣmis nniḍen, yewweḍ-iten isalli, yewweḍ-iten lexbar, ad d-fken, ad d-inin ayɣer ur t-ǧǧin ara gar wungalen nniḍen. Ayagi kan. Ad uɣaleɣ ar wawal-nni, ur ssutureɣ ara awakken ad uɣaleɣ di temsizzelt-nsen. Tagini, ɣas llin tawwurt, ur keččmeɣ ara. Tis snat, ad uɣaleɣ ar wawal daɣen. Wid yellan ass-a di temsizzelt, ssarameɣ ad qqimen, ur teffɣen ara, sif ayen d-wwin nutni, wala ad ffɣen temsizzelt. D ayagi, ulac tuzzma fell-asen, ma qqimen, yif-it ad qqimen wala ad ffɣen. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad kemmleɣ ad d-ɣreɣ kra iwenniten ɣef annect-agi, yella yiwen yura-d: Pas étonnant, le prix littéraire parrainées par le pouvoir n'acceptent pas les œuvres qui ne dérangent pas. Donc il faut la résilience, i d-yenna. Dakken, wayeḍ yura, d-yenna-k, le censeur a dû bien voyager avec l'auteur entre le magique et le réel du livre. Il a même lu ce qui est écrit entre les lignes. Wagi d kra n wawalen, akken d-nniɣ, aṭas i yella umeslay fell-as. Waqila dagi kan ad tt-nekfu, Mass Ulamara, nebɣa ad tiɣzif aṭas tedwilt, nebɣa kan ad nesɛeddi isali, atan ihi isali iɛedda, a wi yufan, keččini tura ad d-tiniḍ, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, mezyan. Kra n udlis i yewwet udabu akken ad t-iqqen, akken ad t-issenger, temḍer i s-yerna. Zun nnig lebɣi-s, yefka-yas azal. Ass-a, ssarameɣ taseddarit ad ddmen, yeshel i tɣuri, mačči s kra n tmeslayt i yura, s tmeslayt-agi i nesmeslay, tamaziɣt-nneɣ, taqbaylit, tamaziɣt, simmal, simmal ad teddukel tmeslayt-nneɣ, ad teddukel, ad tessimɣur, ssarameɣ imeɣriyen ad afen tasarut, ma d tukksa i yettwakkes, ayɣer i t-ikkes udabu? Ssarameɣ ad ildi allen i wid ur neldi allen-nsen. D anect-agi i nessaram ula d nekni, wigad i yellan ɣef uqerru n temsizzelt-agi, nessaram nekni ad d-arun i Mass Ulamara, ad d-inin d acu tasebba i ten-iǧǧan ur yettekki ara di temsizzelt-agi nsen. Akka i d-nusa taggara n temlilit i d-isemlalen nekk d Ɛumar Ulamara. Mazal nuɣal ɣur-s ma yili umaynut, u ḥaca amaynut ay yilin. Wagi dɣa, wagi d aseqsi kan amecṭuḥ, ad yili umaynut ar zdat, Mass Ulamara? Ttaruɣ, d wagi d aɣbel-iw amezwaru, zik yella ixeddim, tura nesteɛfa, aṭas i nexdem, tamaziɣt i d tawuri-nneɣ, i d ccɣel-nneɣ amezwaru. Tasekla. Akka, Mass Ulamara, d win i ɣ-d-yessefraḥen i tikkelt nniḍen, yal tallit akka, sin tlata iseggasen ad d-isufuɣ amaynut, dɣa yesdukkel snat tɣawsiwin, tasekla akked umezruy, yettawi-yaɣ akka sya ɣer da, ɣer umezruy, anda akka yessufuɣ-d ungalen imazrayen neɣ des romans historiques, a ɣ-iǧǧen ad nefhem yakk amek akka yella umezruy-nneɣ nekni s Iqbayliyen, s Imaziɣen, s umata, si tallit n Yugurten d Ruma, yakk arma d tura. Tid-smektiɣ kan, Ɛumar Ulamara, amezwaru ines, adlis-is amezwaru, d win imi yefka azwel Iberdan n Tissas, i d-yessufeɣ di 2007, yeffeɣ-d ɣer teẓrigin Le Passage di Lezzayer Tamaneɣt. D tameddurt n baba-s, Mesɛud At Ɛmer, neɣ Mesɛud Ulamara, i yellan yettekka di tegrawla-nni, ula send tagrawla, di tallit-nni n FFS, di 63, iḥka-d akk annect-agi, iruḥ-as si 34 alamma d 65, 34 mi yella d ameɣnas baba-s deg ukabar PPA, alamma d 65 di tallit-nni n la FFS. Wagi d ungal-is amezwaru, ungal-is wis sin, d win, surfet-iyi, mačči d ungal, maca d tameddurt n baba-s. Maca ungal-is amezwaru, kiki, yeffeɣ-d di 2008, umi yefka azwel Agellid n Tmes, yeffeɣ-d s wudem n l'internet di tazwara, uqbel ad s-iɛiwed ad t-id-yessufeɣ s uzwel wayeḍ, akkin i udrar n teẓrigin Ɛeccab di Tizi Uzzu, 2011. Win i t-id-iḍefren d Tullianum, taggara n Yugurten, d ungal i d-yeffɣen di tazwara s wudem n l'internet, dɣa d imziẓreg ACA, iɛawed-as 2009, di taggara, taẓrigt tis kraḍ, teffeɣ-d di teẓrigin ANEP di Lezzayer Tamaneɣt, 2016. Mbeɛd akka, wis rebɛa d ungal umi yefka azwel Omaha Beach, ass-a d wussan, i d-yeffɣen di l'internet, uqbel ad s-ɛiwden asiẓreg di yiwet teẓrig meqqaren FCNAFA di Lezzayer Tamaneɣt, 2010. wis xemsa, d amezruy daɣenni, mačči d ungal, d amezruy ciṭaḥ akka, d Muḥend Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, d win imi yefka azwel Muḥend Ɛebdelkrim si ddewla n République. Daɣ d amezruy n ṭṭrad-nni d-yellan di Rrif, n Rrif akked tegduda n Rrif. Caki yeḥka-d akk tallit-nni n 1920 alamma d 1926, yeffeɣ-d ɣer teẓrigin Harmattan di 2011. Itbeɛ-it-id Les Sentiers de l'honneur, tasuqilt ɣer tefransist n Iberdan n Tissas i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Kuku di Lezzayer Tamaneɣt 2013, daɣenni aseggas mbeɛd 2014 yeffeɣ-d ɣer teẓrigin L'Harmattan, itbeɛ-it-id daɣenni 2015, Timlilit di 62, d ungal i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Ɛeccab, dɣa d win i yewwin arraz Racid Ɛellic n temzizzelt n Tiregwa, tasbeddit Tiregwa, i yellan daki di Lkanada. Itbeɛ-it-id dɣa aseggas-nni mi yewwi timzizzelt, arraz-agi n Racid Ɛellic, 2016, yura daɣenni un essai, akkaki, d tamsirt, umi yefka azwel Taɛrabt tineslemt n usekkak, i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Ɛeccab. 2018, yessufeɣ-d Agadir n Roma, Les Remparts de Rome, d ungal daɣenni, i yewwin daɣenni tikkelt tis snat arraz Racid Ɛellic n temzizzelt Tiregwa 2020. Di taggara u d aneggaru-ines, d waki i ɣef d-newwi ameslay, Taṣeddarit, L'Abri, ungal i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Ɛeccab di Tizi Uzzu 2022. Waki akk d taḥawact kan ur d-wwiɣ ɣef wayen akk yura Mass Ɛumar Ulamara. Sya ad nemlil d isental nniḍen yid-s, d umaynut ad d-yessufeɣ, d isental nniḍen, d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.